Si sufres de congestión nasal crónica, ronquidos molestos o tienes dificultad para respirar normalmente, la cirugía láser con láser de diodo es la solución que estás buscando. Es un tratamiento mínimamente invasivo que se realiza directamente en consultorio para tratar la congestión nasal crónica, reducir los ronquidos y mejorar la respiración. Todo sin la necesidad de anestesia general ni una larga recuperación. En Respiralibre, nuestros especialistas con experiencia evaluarán tu caso y te guiarán en el proceso. Recupera tu descanso y bienestar con la cirugía láser de diodo en nuestro consultorio.